Hmo no yog hmo 29 peb noj nplej tshiab tag kis no peb caug na. Noj nplej tshiab tab tom laig dab, muab noj mov nplej tshiab. Leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj mov nplej tshiab na. Xyoo no nplej mos tuag tag ces noj mov nplej tshiab ces noj li no xwb. Tab tom hu cov laus noj mov nplej tshiab no. Koj mus hais pab yog tsis ntsib os. Teev. No tab tom npaj tais ntawv peb caug na, npaj tais ntawv ntawv peb caug na. Ntxhais puav cov ntsis na ntxhais. Ntxhais. Ua kiag puav cov ntsis rau aib. Tso me noob ua kiag puav cov ntsis no rau aib kiag. Ua puav cov ntsis rau aib. Ob tug me nyuam no dwb yog ob tug me nyuam no. Puav cov ntsis koj saib me noob, puav cov ntsis koj na. Ua puav cov ntsis rau me noob. Ua kiag puav cov ntsis rau soj. Me noob ua kiag puav cov ntsis rau aib. Ntawd paub tais na ntxhais. Nrauj tais nkoj, tais rog niag. Ua puav cov ntsis ha.